Pro Cruzeiro Rua se atraca ia Porto Dili Quartane, ho turista besik rihungida. Lihusi konferensi ba imprensa nebe halau ia tersane, diretora Direção Nacional Marketing Turismo no Relação Internacional afirma, turista besik rihungida, se visita Timor-Leste ho Ro Cruzeiro Rua, nebe mak se atraka ia Porto Dili ia lorong nen fulan marsune. Turista sirne mai husi nasaung Australia, Canadá, Estados Unidos América, Italia, Japão, no nasaung sir seluktan. Foi a primeira vez e tenia rai Timor Leste nebe hetan ro rua keras nebe matama i halorong ida di. Ro rua ne mai husi Australia, liu husi Australia, no se liu faliba i hakupa Indonesia. Nia se ia traka i Porto Dili, tuku hitu dader, to tuku nein lok rai. Tenia preocupação bot liu e infraestrutura e né né mas agora da dame ami se parte governo serviço hela hakas ang o insato buka teni investor sira mai atu investe hene da dame hane san Porto Dili Cristure agora da dame tama hela iha plano governo nia ba PPP PPP ne serviço ida hamutu ko investor estrangeiro sira. Visita turista sira mai Timor-Leste, parte o se autorar segurança se acompanha turista sira pa ia fatin turístico sira. Relaciona ho visita ka itania turístico sira nebe ma se mai e ho si parte segurança e ho na coordenação dia ko parte departamento turístico nenien e o insama ka tubela assegura itania visitante sirne. E eu fato em ser nebema que itania visitante se a turístico se a tuba visita ita se coloca ita de segurança mas se a assegura itania visitante ser ne durante ser ne estadia iha Timor lili iha capital lili e sira bela seguro durante ser ne atividade iha durante lorong ida iha di larang. Turista hirak de se hela iha Timor Leste kuaje ora sanulu resin no se visita dare Gleno Hermera, Museu Resistencia, Timor Plaza, Cemiterio Santa Cruz, Sanana Reading Room, Cristo Rei no Dolokoan, Aderito Ximenes, Joanico Vicente, Ziemen.